Bienvenido a un nuevo video. Hoy te traemos lo que es la bocina Bluetooth con despertador. Viene de esta forma. Vamos a proceder a abrirlo. A un costado vamos a encontrar los cables que incluye, que es uno de carga y un cable auxiliar. Viene de esta forma, con acabado de madera. Cuenta con las siguientes entradas. Trae una de auxiliar, una para tarjeta de SD, su botón de apagado y encendido, de subir, bajar volumen, pausa y para cambiar de modo. Adicional, trae un micrófono ya que es manos libres. Esta se vincula por Bluetooth o por auxiliar. Vamos a proceder a encenderla. Cuenta con lo que es para poner la hora, también el despertador. Aquí ya nos vinculó con nuestro teléfono, por lo tanto vamos a proceder a probarla. Vamos a estar colocando una canción. Ahora ya lo sabes, ingresa a mitecno.gt y compra la tuya.